Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Video group or maze añí lamba tuli no fari, oinno mikká fariba. Te házuri group ot dibálla video ibá abar baicca gori gori di. Te ekkán hotá óilde ki, Bangladecor zobinot gorónor bútoror hotá hoidde, Bangladecor zobinor hotá hoidde. Kessú héndilla añárar báiyain ókkol, training diyé de báiyain ókkol Bangladecor zobinor maze ehóno asé. Ekzon ekzon taluk nai, ekzon ekzon zuhazuk nai. Toi hás gorí aró kessú báiyain de añáre hásor maze hoi aiccé de hondilla, ziyóre hon bodda añára Arkanor zobinor moidanor maze cóhid jihad goríballai añára kessú 20-40 zon, 45 zon fuain así, añára toiyar así jihad goríballai, añára age de asé ki, héndilla training ó diyé de manúic, kessú añára zaniyó, Alikánot zaire toskil háitte de héndilla fuain ó asé. Toi añára ehón no zaidde kiyólla añárattu zuhazuk ó nai. Toi ehón zaile mani kemfor maze kessú age de asé añára dhoilla bodhoilla goijjé. Toi ehón zehón kemfor maze ettefak kessú lokor buli hor kome. Toi añára ehón moidanor maze jihad goitté zaibálla añára toiyar ói giyói goi. Toi jihad goitté zaibálla ehón añára ki sóiyi zagaganor maze ki gorí no farir, zai no farir, zuhazuk nai. Toi tuáñrttu héndilla zuhazuk tákile añára ekká tuñí zuhazuk gorí do, añára Arkanor zobinor maze moidanor maze jihad goitté añára zaiyum goi. Toi hás gorí tará ek ek bái ek ek zaga zagar maze, gramor maze zai zai ham gorer goi. Héndilla báiyain de kessú añáre cúarik gorí aiccé. Toi onoráttu héndilla manúic ibá lager hoilé hás gorí añáre zuhazuk gorí fariba, añí onoráre manúic zuhazuk gorí di faijjum. 018, añár lombor óilde 0183671708, añár lombor, añáre zuhazuk gorí fariba. Sóiyi moidanor maze jihad goríballai zodi manúic onoráttu zor hoilé, añí 45 fua mani añár hañsé serang di aiccé, fore Bangladecor zobinottún. Toi héndilla sóiyi zagar maze bodda añára zaiyum goi, tuñí ekká gorí lela gorí só, en hoiyé añárattu ehón zuhazuk nai. Ítara zodi héndilla mani training ó gorá diyé de age manúic, héndilla manúic. Toi hás gorí onoráttu héndilla sóiyi jihad goríballai zodi onorá zodi manúic tuwor hoilé, 45 fua añár hañsé serang di aiccé. Ítara ehóno zaibálla toiyar asé, añí onoráre yián de asé ki gorí di faijjum, muha gorí di faijjum, manúic cúnor añí onorá zodi zuhazuk gorí di faijjum, yá ekkán. Ar kessú báiyain de Bangladecor zobinottún añára hókkottún zimol añárattu kessú musada goitté mone hoór, añára duk gorí zodi 500 tiañ faiyé gorí dorhar óile añára héntu 100 tiañ, 200 tiañ diyum. Toi héndilla kessú báiyain de añár hañsé sual gorí aiccé, mani hoóre Bangladecor zobinottún héndilla mani añára modot gorí fari de, héndilla manúic tuáñrttu foriso toriso asé na, añár hañsé hás gorí bicí báiyain de hoi aiccé, añárattún modot dito mone hoór, añárattún duk goilleyó añárar hók, añárar Arkan laibo, fuain hondin, ódode gorónot zaiyóre, tuáñra ze honó ze fati ze zibá gorók goi gorók goi, ódode héndilla training diyé de fuain de añár hañsé bicí aros gorí aiccé. Ar héndilla zodi Bangladecor zobinottú onorá zodi hotá bo hotá héndilla modot loor hoilé, hon manúicor hañsé zaiyóre modot tán dile onorár hañsé zaiyóre foóñsibo goi de. Hás gorí añárattu Bangladecottu faro, Malaysiattu faro, Saudi Arabottu faro, Amerikattu faro, sari mikká onoráttu modot diya foribó. Hás gorí 2025 yiánor maze Arkanor zobinottún Mogor AF de ibáre duraiyóre hás gorí añárattu Arkan yián sádin gorá foribó báiyain ókkol. Tóile hoiddé añár video ibá share goró. Onorá beggúne fúno, tonzim zedún asé edún beggún milo, onorá jihad goittó zo, añára jihad goillé dec faiyum de, jihad no goillé dec no faiyum. Mone mone mon kola hái no táikko. Aijja añára jihad goittó zaile añára ite mari félai, ite en gorí félai, ite en gorí félai, híyan dilor maze no ainno. Hér bútore honó zone zodi goijjé hoilé zibonolla Ruáingga dilor maze hala dak bari zaibo de, ar sáda no óibo. Ehón hala ói giyé de giyé goi, ehón or muúntu sáda hagos somman gorí, onorá moidanor maze lamo goi báiyain ókkol, jihad goró goi báiyain ókkol. Onorá endilla moidanot zaiyóre zodi jihad gorón hoilé, Ruáingga dillán beci hoite beci kúci cánti laibo. Allah dile zon foti na hái nole modot goribo onorá beggúnore, aijja ó fati, e fati buli noi, zeddúgune onorá jihad goriba, héddúgune beggúnore modot dibo. Hás gorí Ruáingga báiyain de, añára saidde ettefak suluk gorí, Mog hóde añára 2025 or maze motamuti Mogor ei Mondu bosti dong tái no fara fán. Mondu bosti dong zehón sári dibo bade asté, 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 asté añára mumikká zai faijjum, hás gorí. Ella hoidde báiyain ókkol, onorá cúndor goríyore, miliyore, jihadolla toiyar ói zogói, onorá gorónot bólo goi, hás gorí báiyain ókkol. Onorá saiyó, mone mone mon kala no háiyo, en goríbo falla, en óibo falla, en hín no goijjó, hañde hañde báiye zai bade en gorí hát milaiyore, tuáñra commander duizon táko, tinzon táko, sairzon táko, fañszon táko, zai bade báiye báiye miliyore, cúndor gorí hañde hañde hát milai ham man goriba buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár video share gorí.